Rysait, blasus a hawdd arall i wneud ydy Muffins. Mae'r rhain yn gwneud brecwast cyfleus llawn egni. Mewn powlen fawr, cymysgwch fflwr codi a ceirch. Beth sy'n dda efo ceirch yw bod nhw'n rhoi lot o egni i chi gan bod nhw yn carbohydrates sydd yn rhyddhau egni'n araf. Ychwanegwch 1 llwy de o soda pobi. Mewn powlen arall, syntiwch 2 banana. Mae'r Rysait ma'n greit hefyd os ydych chi eisiau defnyddio lan banana sydd wedi mynd bach yn hen. Os ydych chi'n poeni bod nhw'n mynd yn ddu a bod chi ddim yn mynd i cael cyfle i ddefnyddio nhw, be dwi weithio yn wneud yw tynnu'r croen off, torri nhw lan yn fach a rhewi nhw. Unwaith maen nhw wedi rewi, rhoi nhw mewn i bag plastig. A wedyn pam ydych chi eisiau defnyddio nhw, tynnwch nhw allan dros nos i ddadleth yn yr oergell. Mi fydden nhw bach fwy sgwelchy nag arfer, ond maen nhw'n blasu'r un peth, a wedyn chi ddim gwastraffu ffrwyth. Fi'n meddwl, taw, bananas yw'r ffrwyth gorau, i fod yn onest. Maen nhw'n rili dda i defnyddio am pobi, felly dwi'n aml yn wneud torth neu cacen defnyddio bananas, a hwnna oedd hoff cacen fi pan o'n i'n ifanc. Peidiwch poeni os mae'r bananas dal fel lumps, sy'n angen bod yn rhy ffysi fan hyn. Arllwyswch 100 ml o fel at y banana. Mae hwn yn fwy pur na siwgr wedi brosesu. Pot mawr o iogwrt groegaidd sy'n cynnwys protein a probiotics. A 5 llwy fwrdd o olew rapeseed, sydd gyda llai o fraster gorlawn nag unrhyw olew arall. Mae'r olew a'r iogwrt mynd i stopo'r muffins rhag sychu mas tra'n pobi yn y ffwrn. Dwi'n aml yn rhoi olew mewn i cacennau os mae rhywun methu bwyta cynnyrch llaeth. Yn olaf, 2 winwy. Ychwanegwch at weddill y cynhwysion. Cymysgwch yn dda. Hanerwch y cymysgedd rhwng 2 fowlen. Dwi am ychwanegu llys a tîn sy'n llawn antioxidants. A peanuts wedi tostio gyda bach o siocled tywyll i'r llall. Allwch chi defnyddio unrhyw fath o cnau chi moyn. Mae cnau hefyd yn rhoi egni i chi. Beth sy'n neis, mae bach o siocled yn yr un yma, felly dyn nhw ddim yn teimlo'n fel bod chi bod yn riach. Ceisiwch ddefnyddio siocled tywyll o safon uchel sy'n cynnwys o leiaf 70% o cocoa, gan bod e'n cynnwys llai o siwgr na siocled llaeth. Rhannwch cymysgedd y muffins rhwng 12 cas papur. Beth sy'n neis ar gyfer y casys yma yw gan bod nhw'n uwch na rai arferol, fe allwch chi roi mwy mewn. Mae muffins dieddol o fod yn eitha tal. Gwasgarwch chydig mwy o geirch arnyn nhw, cyn i roi yn y ffwrn am tua 20 munud. Beth sy'n neis yw chi'n cael y crunch o'r cnau. Dwi ddim yn rhy felys o gwbl. Mor blasus.